Npias, kuv yog yawg Ntxoov Lwm, kuv nyob teb chaws Yeeb, mas kuv pom ntev xyoo los lawm, mas piav dab neeg qhia nej tej me tub me nyuam, nej kawm ntxiv ho tau saib tau qhia mus yav tom ntej. Mas ib zaj dab neeg no mas luag hais muaj ib tug tub hluas, niaj hnub mus plob tua kauv tua mos lwj, tua noog tua nas, mas nws pom ob tug niam txiv nab dawb nyob saum ntsis ntoo. Nws mus hnub twg kuj yog ob tug ntawd nyob, mas nws mus mus muaj ib zaug mas nws mus, nws thiaj mus mas pom ib tug dawb pom ib tug dub. Mas nws hais tias, Ub, tus dub na, tuaj deev tus dawb na lawm. Mas nws tsis tsim txiaj lauj no mas nws thiaj li muab ob tug nab na tua tuag tas lawm. Muab ob tug nab na tua tuag tas lawm mas nws mus plob los mas nws kuj tau ntshai, tau txhawj xeeb tau ntshai, mas nws pw tsis tsaug zog. Nws pw hauv lub txaj, mas ua cas pom tus nab tuaj txog saum qhov muag tsev, mas tus nab thiaj hu mas tus nab twb muab tau lub pov rau nws qhov ncauj lawm. Tus nab thiaj hais rau nws hais tias, Koj txhob ntshai, koj txhob ntshai vim kuv poj niam tsis tsim txiaj, kuv poj niam deev hluas lawm, mas koj pab tua ob tug ntawd tuag lawm los tsis ua cas, mas kuv muab lub pov haum no rau koj yuav, mas koj tau mloog lus. Hais ua no rau nws, mas tus nab thiaj li rov qab lawm. Mas nws niaj hnub mus plob, niaj hnub mus plob mas nws tua tau ib tug kauv tuag rau tom ntug dej. Mas nws mus yos tsis tau kiag, yos tsis tau kiag mas los ib pab uab lag quaj zom zaws los tias, Yog koj pub cov hnyuv peb noj no mas peb qhia koj. Mas nws thiaj tias, Neb qhia kuv tso kuv mam pub cov hnyuv neb noj. Mas nws thiaj mus phais tus kauv na, phais tus kauv no mas nws kuj tau ua siab dub thiab nws tsis pub cov hnyuv rau uab lag noj. Mas uab lag npau taws mas uab lag thiaj li rho xib xub ntawd coj mus hno rau tus suav poob deg nram ntug dej. Mas dej thiaj tshoob tus suav no mus txog pob nram hiav txwv. Mas huab tais thiaj khaws tau saib mas huab tais tias, Ub, ua cas nws lub npe hu ua Koos Vaj Tsaj no, nyob ntawm xib xub no, nws lam tua tus neeg no tuag los ua li no. Mas nej sawv daws mus soj ntsuam seb. Lawv thiaj mus soj ntsuam, thiaj tso neeg tuaj soj ntsuam. Tuaj soj ntsuam thiaj tuaj nrhiav tau, nrhiav tau tus neeg uas lub npe hu Koos Vaj Tsaj na. Mas lawv thiaj li tuaj nqa lub pov no lawm. Nqa lub pov no lawm mas tom qab no tus Hmoob no thiaj xav xav tsis tau mas yuav ua cas thiaj yuav rov qab tau lub pov, thiaj li yug ib tug miv thiab yug ib tug dev, mas thiaj coj ob tug ntawd txawj, mas thiaj tso ob tug ntawd mus nqa. Mas tus dev thiab tus miv no thiaj mus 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 txog puag nram huab tais mas thiaj mus, tus miv thiaj li, tus dev nyob nraum zoov, tus miv mus hauv tsev, tus miv thiaj mus muab tus ko tw ntsia no huab tais tsaug tsaug zog lawm, thiaj muab tus ko tw laum huab tais qhov ntswg, mas huab tais thiaj li txham mas lub pov dhia los, mas tus dev thiaj los khaws lub pov mas ob tug thiaj nqa los. Nqa los txog nram ntug dej lauj li mas ob tug sib txeeb, dev tias cia dev nqa, miv tias cia miv nqa no mas miv tsis kam. Mas tus dev txawm tom tus miv mas tus miv txawm quaj mlaug no mas lub pov poob hauv dej lawm, mas nrhiav tsis tau li. Mas tus dev los tsev lawm, mas tus miv pheej nyob nram ntug dej mus mus los los mas suav ntaus ntses, suav pheej muab cov quav rau tus miv noj, mas miv no noj, mas miv thiaj noj tau lub pov, mas miv thiaj mam lawv qab los. Los mas huab tais thiaj nug hais tias, Koos Vaj Tsaj thiaj nug hais tias, vim ua cas dev los koj tsis los? Txiv, wb los txog nrad mas deb sib nqa no mas kuv tsis kam mas deb tom kuv los kuv quaj ces pov thiaj poob dej lawm, kuv thiaj tsis los. Mas kuv pheej nyob mas zaum no lawv ntaus ntses mas lawv pheej muab cov hnyuv rau kuv noj, kuv noj tau pov mas kuv thiaj mam los ne. Koob Vaj Tsab thiaj hais tias, yog ua li mas dev no tsis tsim txiaj, tsis tsim txiaj lawm mas tseem ua li rau koj thiab lub pov thiaj poob lawm koj thiaj tau lawv qab li mas cia koj nyob saum txaj, tso dev cia nyob hauv av. No mas zaum no dev thiaj tau nyob hauv av, miv thiaj tau nyob saum toj. Mas xaus los ua li no mas tas li no. Ntawd zaj dab neeg kuj yog ib zaj dab neeg uas zoo kawg, ib yam li piav los mus xaus miv thiab dev los mus yog, ib yam li lub keeb kwm ua li cas ua nyob rau ntawm uas cov miv thiab cov dev no, es ho ib yam li muaj txoj kev cai sib khib no los mus, nim no miv thiaj li ho pw, ib yam li thiaj pw saum uas qhov siab, miv thiaj tau qhov chaw siab qhov chaw zoo pw. Dev ces ua li ntawd los mus ces dev thiaj uas pw av thiab pw nom thiaj zoov xwb yog.